Mae Porth i'r Plat wedi bod yn helpu busnesau drwy creu map oedd yn dangos pa busnesau oedd dal yn gweithredu trwy cyfnod Covid. Mae hyn wedi cael ymateb da gen y busnesau yma, a da ni'n gobeithio datblygu fo'n bellach. Da ni hefyd wedi bod yn defnyddio social media ni i ddangos sut fath o busnesau sydd ar gael, ac hefyd y pobl sydd yn y diwydiant. Felly trio cael pobl i weld y personolaethau sydd yna, ac hefyd wedyn prynu fewn i Bwyd Môr Cymru. Da ni hefyd wedi bod yn datblygu webinars, ac hefyd fideos defnyddiol megis ffotograffydd proffesiynol yn dangos sut i wella ffotos ac lluniau ac fideos hefyd. Da ni'n gobeithio fydd blwyddyn nesaf yn llwyddiannus ac da ni'n dal yn diweithio efo'r busnesau i ddatblygu nhw ac i helpu nhw efo cyfleoedd sydd yna.